Nítíða saga. 1. Hlustið, ungu menn, á eitt ævintýri og fagurglaða frásögnum hinna frægustu meykonu norðurhálfu heimsins, kölluð Nítíða hin fræga, sem stjórnaði ríki sínu með heiðri og sóma eftir föður sínum, Ríkon keisara. Fallin var, þessi meykona sat í fremstu röð heimsins í Frakklandi og réð yfir Parísarborg. Hún var bæði vitur og fagur, ljós og rjóð í andliti, eins og rauðrós borin saman við snjóhvíta lilju, augun skær sem kabúnkulus, húðin hvít sem fílsbein, hárið gullsýnt og allt hana virtist falla niður á jörð. Hún átti gullhjálm með 4 stöhlum, á stöhlunum var örn markaður og yfir örninn reis haukur úr rauðu gulli, breiðandi vængi sína yfir hennar skæri ásjónu svo sólin brenndi hana. Hún var svo gæt visku sem fremsti fróði klerkur og mátti hún með speki sinni reisa sterkasta borgarvegg yfir vit annara manna og loka fyrir þeirra ráð. Hún kunni 10 ráð þar sem aðrir kunnu 1. Raddir hennar voru svo fagrar að þær svæfðu fugla og fiska, dýr og öll jarðlíf, svo ánægjulegt var að hlusta. Ríki hennar naut friðar og farsældar. Ehólitus hét smiður hjá meykonunni í Frakklandi. Hann kunni að smíða allt úr gulli og silfri, gleri og gimsteinum, hvað sem gerist mátti af manna höndum. Nú skal sagt frá meykonunni, hún lagði af stað frá heimalandi út til Púl. Þar réð drottning sem hét Eyidia, hún hafði fóstrað meykonuna í æsku. Hún átti son sem hét Hléskjöldur. Drottningin sigldi með dýru fylgi fagurt ferðalag ungs hún kom til Púl. Frú Eyidia tók á móti meykonunni, sonar hennar og öllum ættingjum og þeim mönnum af mátti og virðingu sem fylgdu og hélt fagra veislu í höll sinni næstum hálfan mánuð. Einn dag veislunar fór meykonungan til fósturmóður sinnar og sagði, mér sagt að á eyju sem heitir Vísi og ráði jarl Virgilius heitir, hann vitur og fjölkunnugur. Eyjan liggur út undan köldu Svíþjóð, undir heimskautinu, á þeim slóðum sem menn hafa frétt af. Á eyjunni eitt stórt vatn, og í því hólmi sem kallast skógablóm. Sagt að hvergi annars staðar í heiminum megi finna fleiri náttúrusteina, epli og lækningajurtir en þar. Nú vil ég halda þangað með eitt skip og taka son þinn Hléskjöld með mér. Drottning Eyidia brást við með ótta og taldi ferðina hættulega. Meykonungan réð þó, og Hléskjöldur lagði af stað með þeim og sigldi af heiðri frá Púl í fagurt för. Ég hef ekki heyrt ferðarlengdina fyrr en þeir náðu eyjunni Vísiú. Einn dag lögðu þeir skipið í leynivog og gengu upp á eyjuna þar til þeir fundu vatnið. Þeir sáu bát fljótandi, tóku hann og róðu út á hólmann. Þar voru margar eykar með fögrum ávöxtum og góðum eplum. Þeir komust inn í miðjan hólmann sáu þeir ker eða steinbolla með 4 hornum. Kerið var fullt af vatni, hver steinn lá í einu horni þess. Meykonungan leit í steinana og sá með þeim allar heimshluta, kónga og kóngssonu og hvað hver var að fást við, allar þjóðir hvers lands og fjölmargar skepnur og óþjóðir. Drottningin glæddist við þessa sýn, tók kerið með steinunum, eplunum og lækningajurtunum, því að visku sinni skildi hún eðli hverrar náttúrugjafar.
Hún flýtti sér svo aftur til skips síns og sigldi burt frá Vísi og með því sem þau höfðu náð. Jarlinn varð vís hvað honum hafði verið rænt. Margir skipu fylgdu á eftir þeim og reyndu að ná þeim. En meikonungan tók einn náttúrustein og kastaði hann yfir skipið og yfir höfuð þeirra sem borð voru. Jarlinn sást síðan aldrei meir. Meikonungan og Hleskjöldur héldu ferð sinni áfram og létu ekki róa sér ró fyrr en þeir komu heim til Púl. Frú Eydía tók á móti þeim með miklum prís og fagnaði. Meikonungan dvaldist þar hríð. Síðan undirbjó hún og skipaði för heim til Frakklands og bað frú Eydíu að láta Hleskjöld fylgja sér til að styrkja ríki hennar gegn hernaðarárásum. Fósturmóðirin veitti þessu fagnandi, fylgdi henni með fögrum gjöfum og dýrgripum í gulli, gimsteinum og dýrum vefnaði. Hoffólkið skildi með mikilli vinsemd og kærleika. Meikonungan sigldi heim með miklum heiðri og veraldlegum mætti. Allt lýðveldið fagnaði því að hún stjórnaði ríki sínu með friði og náð. 2. Huggun hét kóngur, hann réð yfir Miklagarði. Hann átti drottningu og 2 börn. Sonur hans hét Ingi, hann var fagur að sjá og bestur í íþróttum. Hann fór í hernað hvert sumar og aflaði sér fjár og fræðar, hann drap ránsmenn og víkinga en lét friðlega menn njóta náðar. Dóttir hans hét Listalín, hún var fagur sýnum, vinsæl og gætt kvenlegum listum. Soldán hét kóngur, hann réð yfir Serklandi. Hann átti 3 syni, einn hét Logi, annar Vélogi og sá 3. Heiðarlogi, hann var elstur. Hann hafði svart hár og skegg. Hann var hávaxinn og grannvaxinn með skakkt nef og hrukkótt andlit, annað auga hans leit öðru megin en hitt öðru megin. Hann var mikill hermaður, fullur af galdri og krafti, sterkur og sigursæll í hverri orrustu. Bræður hans, Logi og Vélogi, voru hraustir og hugrækir menn og herjuðu öll sumur. Bleparnius hét kóngur, hann réð yfir miklu landi Indía. Hann átti son sem hét Liforinus, hann var sætur að sjá, ljós og rjóður í andliti og snöggur sem valur, með bylgjótt hár og fagurt hár, breiða axlir en mjóa brjóstkassa, hann var kurteis. Sterkur og stórmenni, hann kunni vel sund og sjóferðir, skotfimi og sverðbardaga, tafl og rúnir og lét sér ekki illa við bækur, hann hafði í sinni fórum allar íþróttir sem sóma karlmanni. Hann átti dóttur sem hét Síalín, hún var svo fögur og listug að hún hefði getað haft forréttindi meðal allra kvenna heimsins, nema ef til vill fyrir þann gimstein sem Nítíða hinn fræga átti. Liforinus fór í hernað bæði vetur og sumar og aflaði sér auðs og frægðar, hann þótti hinn mesti kappi hvar sem hann kom fram og vann sigur í hverri orrustu. Hann hafði slíkan aðdráttarafl á konur að enginn gat staðist hann, en enginn kóngsdóttir varð honum til handa til langs tíma. Nú skal sagt frá Inga kóngi. Hann byggði skrautlegt skip og sigldi með fagurt fylgi frá Miklagarði og tók ekki niður seglin fyrr en hann var frammi við Parísarborg. Þegar meykongurinn sá þessa siglingu og gullskínandi segl, sendi hún Hleskjöld niður til skipanna til að bjóða konungi þessum til ágætrar veislu, ef hann kæmi í friði. Hleskjöldur innti frúina af erindinu,
gekk til skipanna, heilsaði Inga konungi og bauð honum heim til hallar með öllu fylgi sínu. Þar mátti sjá marga stóra og stóla ritara í hvorum flokki. Mekonungan tók vel á móti Inga konungi og heiðraði hann í orðum. Drottning spurði Inga konung hvert erindi hans væri svo langt frá Miklagarði og inn í svo fjarlæg lönd. Hann svaraði, erindi mitt hingað að biðja yðar að verða mín eiginkona. Í skiptum gef ég gull og gimsteina, land og þegna. Drottningin sagði, vitið þér, Ingi konungur, að þér hafið engan ríkidóm sem jafnast við mitt. Lönd yðar eru lítil í samanburði við hið fagra Frakkland og 20 konungsríki sem tengjast mér. Ég mun ekki lúta fyrir neinum núverandi kóngi, boðið mér frá mörgum mönnum. Svo þér þurfið eigi að leita þessa máls oftar. Kóngurinn reytist orðum hennar og ákvað að það mætti ekki standa óhjákvæmilegt. Hann sigldi burt frá Frakklandi við dagrenningu og herjaði víða sumarið. Eitt kvöld lögðust þeir undir eyju og sáu mann ganga ofan af henni, mikinn og aldraðan. Kóngurinn spurði nafn hans. Hann kvaðst heita Refsteinn. Kóngurinn spurði hvort hann kunni galdur. Refsteinn svaraði, ég tel mig skorta engan kugl né fjölkunnindi við það sem gera þarf. Kóngurinn mælti, ég vil gera þig ríkan að fé og gefa þér börn ef þú færir mér 90 í hendur án bardaga. Refsteinn svaraði að slíkt væri honum ekki mögulegt. Kóngurinn bauð þá, far með mér borð og fullgærið það þú hefur heitið. Hér stór gullhringur sem ég vil gefa þér og 20 álna af rauðu skarlati sem þú skalt færa eiginkonu þinni. Refsteinn þakkaði kóngi mjög, undirbjó sig og fór borð. Nú sigldu þeir beint til Frakklands því Refsteinn hafði veitt þeim mikla hjálp og góða för, svo allt gekk í haginn. Þeir komu við land og lögðu í leynivúg. Refsteinn gekk þá á land með kóngi. Þá kastaði Refsteinn svörtum kápu yfir konunginn. Þeir gengu svo að skemmu drottningar. Hún var þá að leika sér með leikmeyjum sínum. Kóngurinn vildi óþekkjanlegur vera. Hann kastaði svörtu kápu yfir meykonuna, tók hana og leiddi hana út til herskipa. Þeir vöndu segl og sigldu burt og lögðu ekki aftur fyrir sig fyrr en þeir komu til Miklagarðs. Listalín gekk þeim hjartanlega til móts, bróður síns og meykonunni, og allt ráð ríkisins tók á móti þeim með virðingu. Drottningin var leidd inn í höllina með miklum heiðri og prís. Fljótlega var boðað til fagra veislu og brúðkaufs, allt ráð ríkisins og það dýrasta í landinu var boðið til hátíðarinnar. Meykonan settist í hásæti hjá Listalín og allur kvennahópurinn sem átti að fylja frútni til sængar var leiddur fram, þær voru klæddar undir berum himni. Þá stóð meykonungurinn upp og mælti. Sjáum til loftsins, gætumst stjarnanna, þar má marka mikla visku örlög manna. Eftir þessi orð kastaði hún einum steini yfir höfuð sér, steini sem hún hafði haft frá eyjunni Vísiú. Í því bregst drottning frá höndum þeirra, hún hverfur úr þeirri vöru og úr augsýn þeirra. Menn hlaupa þá til hallarinnar og segja konunginum tíðindin.
Konungur og öll hirðin eru mjög harmi slegin yfir atburðinum. Næsta dag kemur meikonan aftur til Frakklands gangandi, hlæjandi inn í Fagrahöll. Allur herr Frakklands fagnar henni. Fréttin berst öll lönd hversu drottning hafði gert Inga konung til háðs. Ingi kóngur verður mjög sár yfir þessu og hyggst hefna hennar svívirðingar. Vetur líður og þegar vorið kemur leggst hann í hernað þennan sumar. Eitt kvöld stinga þeir að landi við nes og taka stórt strandhögg. Þeir sjá mann ganga ofan af nesinu. Kóngur spyr manninum nafn. Hann kveðst heita Slægreifur. Konungur segir, vildi ég að þú værir sem þú segist, eða kanntu nokkuð kugl? Slægreifur svarar, ég kann engan fjölkunnugleik eins stóran og refsteinn. Hefði ég verið sem nálægt sem hann var, hefði meikonan ekki flúið úr höndum yðar. Konungur segir, ef þú færð drottninguna svo í mitt vald sem hann gerði. Þá skal ég gefa þér 3 kastala og gera þig jarl. Slægreifur segir, ég tilbúinn að fylgja yður. Þeir ganga borð í skip og sigla með beinumóti til Frakklands. 3. Mekonungan leit daglega í náttúrusteina sína til að fylgjast með heiminum og sjá hvort víkingar eða óvinir ætlaði að ráðast á ríki hennar. Hún varð þess þá vís að Ingi konungur sigldi og var staddur við Frakkland síðir dags. Drottning innti ráð sitt og kallaði til sín ambátt eina, fátæka þjófu sem hét Íversa. Þessi kona átti bónda og 3 börn og geymdi svín í garðinum. Drottningin klæddi ambáttina úr öllum klæðum. Tók einn af náttúrusteinunum og lét hana líta í hann meðan hún stóðaði steinin í laug eða vatn sem var þar. Hún þvegi hana allan. Bjó henni til hreinsunar og gaf henni mörg náttúruepli sem hún hafði sótt á eyjuna. Eftir þetta klæddi hún hana upp í glæsilegan drottningabúnað og settist hana upp á gullstól. Ambáttin fékk þá svo skæra ásjónu að engan mundi greina hana frá meikonunni. Eplin gáfu henni líf og birtu svo að hún var óþekkjanleg mánuð fram eftir. Drottningin leit síðan í annan náttúrustein og sá að enginn gæti greint hvort ambáttin sat eða stóð. Þá Ingi konungur og fylgdarlið hans landvastir. Hann steig í land ásamt Slægreifi og hélt beint til hús drottningar. Þegar þeir gengu inn sáu þeir meikonuna sitja á gullstól með skínandi ásjónu. Konungur hljóp fram, kastaði yfir hana svörtum slæðu og leiddi hana skjótt út úr skemmunni og niður til skipanna. Hann lét strax undirbúa brúðarsæng án tafar. Því menn vildu flýta brúðkaupinu svo meikonan gæti engin undanbrauð haft. Þau lögðu saman allan þá nótt í fögrum faðmlögum. Ingi konungur var nú sæll með sig. Hann taldi sig hafa hefnt meiðyrðana sem drottningin hafði framið gegn honum. Síðan vöndu þeir segl og héldu ekki aftur fyrr en þeir komu til Miklagarðs. Frú Listalín og allt lýðurinn komu þeim til móts með miklum heiðri og prís. Þegar næsta mánuður leið tók Listalín í samtal við bróður sinn og mælti. Ber þér engin grunur hverja konu þú hefur flutt heim með þér? Sýnist mér tíska hennar ekki líkjast meikómsins, heldur hún öðrísi.
Og aðrir hafa sagt mér ýmislegt svo ver eigum vit fyrir því að sjá. Vil ég nú gera eina tilraun í dag, þú skalt vera örlítið leynilegur og fylgjast og heyra. Kóngurinn gerði það sem hún bað. Sama dag rak frú Listalín allar konur og hirðmeyjar út af skemmunni og mælti, drottning mín, hvað veldur því að þér getið ekki talað við neinn, eða sú bitra grátsekki hvergi hverfur úr augum yðar. Kóngur og allt landið biðja að þér sitji eða standi hver sem yður líkar. Hún svaraði, grátur minn og dimmi harmur stafar af því að meykóngurinn hefur svikið mig frá eiginmanni mínum og börnum. Og ég mun aldrei sjá þá aftur. Listalín spurði hvar bóndi hennar og börn væru. Hún sagði þá allt satt og greindi frá hvað hafði gerst. Þá stökk Ingi kóngur fram undan tjaldinu reiður og lét fjarlægja hana úr þeim klæðum og drottningarskrúðum sem huldu hana, svo að öllum þeim fegurð og glans sem áður var sýndist þó ljóst. Kóngurinn var þá mjög sár yfir þessum svikum og hyggst brátt hefna fyrir þá ærumeiðingu. Látum Inga kóng nú hvílast stund og færum söguna að sonum Sóldáns, Heiðarloga og Vélóga, sem heyra hversu Ingi var leikinn af meykóninum. Þeir útbúa ófriðsherð frá Serklandi og sigla með skipafylkingu til Frakklands. Meykónungan situr ekki óvirk, hún kallar saman lesasmiði og meistara, þar á meðal Ihólítus. Hún lét smíða glerhím sem stóð á hjólum, svo að hann mátti draga hann fyrir yfir höfuðborgarportið og þar gæti vart nokkur herfólk komið fram. Hún lét einnig grafa djúpan vík eða skurð fyrir fram skemmuna og leggja yfir hann viðarlög, sem síðan voru klædd með skrúðlagi og skarlati. Þegar kóngsynirnir koma að landi kallar meykónungan Hleskjöld til sín og skipar honum hvern mannaskilnað og hversu hann skuli störf sín gegna. Hleskjöldur gengur til skipana til að vita hvort kónarnir muni koma í friði. Heiðarlogi segir, ef drottning vill hefði giftast öðrum bræðrum ykkar, þá þetta land frjálst fyrir allri hernaðarátökum, annars munum við eyða landinu, brenna það og útrýma öllum. Hleskjöldur svarar, meykónungan vill engan mann kasta út til að hefja stríð gegn serkjaherr. Hún hyggst tala við kotn ykkar og prófa speki ykkar og mælskufræði. Hún óskar að þú, Vélógi, komir snemma til fundar við hana áður en bróðir þinn rís, því ég veit að hún velur þig sem maka. Þeir bundu þetta með sér. Næsta nótt kemur Vélógi til borgarinnar með 1000 manns. Þegar þeir koma undir aðalport borgarinnar lætur Hleskjöldur draga glerhiminin yfir þá og hellir síðan yfir þá byggi og brennisteini. Hleskjöldur gekk nú út úr borginni með skotvopn og veittum höggum. Vélógi féll þar og allir þeir menn fylgdu honum. Borgin var rudd og hreinsuð af dauðum mönnum. Hleskjöldur fór síðan niður að herskipunum og sendi liðboð til Heiðarloga. Meykónungan biður þig koma á sinn fund því hún vill mæta báðum ykkar og prófa visku beggja. Vélógi fyrir löngu kominn inn í höllina og drukknar þar. Ég vil eigi að hann tali við hana. Ég veit að hún kýs þig fremur en hann vegna styrks þíns og hreysti til að verja ríki sitt.
Hún óskar að hjónaband verði þannig að menn sitji ekki lengur í stríði og ófriði. Heiðar Logi þakkaði fyrir treystina og undirbúið sig með 2000 mönnum og hélt til borgarinnar. Hleskjöldur mælti: þeir skulu ganga til skemmunar drottningar, ég mun gæta Veloga bróður þíns og bregðast við svo þú getir talað fyrst við drottningu. Heiðar Logi gekk að skemmunni. Þegar þeir komu fram brotnaði klæðningin undir fótum og þeir féllu niður í díkin. Þá lét Hleskjöldur her sinn úr borginni ganga fram og steig á steina. Skeytti og skaut og felldi hvern mann sem fylgdi Heiðar Loga. Hleskjöldur réð þá yfir óvígum her Frakka við Parísarborg og boðaði þá til orrustu. En þeir áttu engan leiðtoga og engin vopn til varnar stóðu. Þeir flúðu heim til Serklands. Frægðin og máttur Meikoms óx víða lönd við þessi tíðindi. 4. Liforinus, hinn frægi kóngur sem fyrr er nefndur, fór einn dag út í skóga til að skemmta sér. Þar tók hann eftir einum rauðum steini sem stóð upp úr jörðinni og var við hann lítill dvergur. Kóngssonurinn renndi sverði sínu milli steinsins og dvergsins og vígði hann þannig lausan úr steininum. Dvergurinn sagði: meiri frægð væri þér af því að sigra Meikonungina í Frakklandi en af því að hafa mig bundinn við steinin, ef þú fylgir mér til Frakklands og ert mér hollur. Gæti töfrar og klækir mínir fært þér Meikonungina sem eiginkonu. Liforinus svaraði: ég hef heyrt margt vald Meikonungs og ef þú vilt ganga með mér og hjálpa mér með þína list, mun ég gjöra þig ríkan og gefa þér nóg fé, nautgripi og húsdýr. Dvergurinn tók boðið og Liforinus gaf honum stóran gullhring og fé af fjárhæðum. Þá lét kóngurinn útbúa glæsilegt skipafylgi með dýru hoffólki og sigldi beint til hafnar við París. Meikonungan vissi komu Liforinusar og bar þá með sér alla náttúrusteina sína. Hleskjöldur gekk niður til skipanna og bauð Indíekoninum til veislu að boði Meikonungs. Liforinus gekk land og bauð honum öllum lofsverðum heiðri. Dvergurinn mælti við Liforinus: taktu þennan gullhring, settu hann á fingur þinn og legg þína hönd með hringnum á beran háls Meikonungs. Þá mun hringurinn festast við hana, fangaðu hana þá. Og ég skal annast að engin för nái yður. Liforinus fylgdi ráðinu. Hann gekk í höllina, Meikonungan tók á móti honum í heiðri, settist hann hjá henni og þeir áttust góða samræðu. Liforinus lagði þá hringinn með réttri snilld háls hennar. Hringurinn festist þangað að handan. Þá gróf hann hjálparhöndina undir hné hennar og ýtti henni fram yfir borðið, hún var bundin. Meikonungan kallaði þá til manna sinna til hjálpar, en Hleskjöldur og hirð Meikonungs sátu fastir í sínum sætum og gátu ekki stöðvað atburðinn. Liforinus lét þá engri tvölu fylgja sér til skipa og lagði nefndum upp segl, dvergurinn leiti þá öruggri för heim til Indía. Í Indíu tók Síalín konungsdóttir á móti bróður sínum og Meikonungi með öllu liði Indíalands. Hörpur, kýjur og öll strengfærin léku hátíðlega, götur voru klæddar í skarlat og dýra vefi.
og aðrir kórónaðir kóngamenn leiddu mekonungu til skemmunar hjá drottningu Síalín. Þar var boðið til veglegrar veislu og öllum höfðingjum Indíu. Einn dag mekonungan gengur í lund plantaðan við skemmuna, heldur hún í hendi sér náttúrusteininn sem hún tók af eyjunni Vísigu. Hún rétti steininn upp yfir höfuð sitt og Síalín. Í sömu stund lyftust þær báðar upp í loft og hurfu úr augn sín. Þjóðin og allt fólk á vellinum hrópaði og flýtti inn í borgina til að segja konungi frá atburðinum. Hann varð miklu reiður og óglaður. Svo bar við að drottningar komu heim til Parísar. Mekonungan setti Síalín, dóttur Liforinusar, hjá sér í hásæti, gaf henni að drekka af sama keri og sat með hana. Og þær voru óaðskiljanlegar sem móðir og dóttir, hvor unni hvorri sem sinni móður. 5. Nú sagt frá Soldán konungi að hann fréttir lát sona sinna. Hann fyllist mikilli reiði. Hann lætur boða herrum öll sín ríki og safnar að sér blökkumönnum og bannfærðum hetjum og alls kyns illmenni og óþjóð. Hann ætlar nú að halda með þennan her til Frakklands. Brenna og eyðileggja landið nema meykongurinn vilji giftast honum. Einn daginn litu frútnar í náttúrusteina sína og sáu hvað Soldán konungur var að gera. Meykongurinn lét þá kalla Hleskjöld og sagði við hann: Þú skalt boða herrum allt landið og öll mín ríki og stefna hverjum manni til sem skjöld gæti borið. Haltu þessum herra á móti Soldán konungi. Því ég vil ekki að hann komi í mitt ríki. Hleskjöldur gerði svo, og þegar herlið hans var tilbúið hélt hann af stað úr ríkinu. Skipaflotarnir sigldu hvorir á móti öðrum og mættust við eyju sem Kartagía hét. Þar var víkingabæli mikið. Ekki þurfti að spyrja að því hvað gerðist, þeir tóku þegar að berjast þegar dagur rann. Soldán konungur, hetjur hans og blökkumenn gengu í gegnum lið Frakka svo að þeir stóðust ekki, og eftir stóð aðeins helmingur þess sem fylgdi Hleskjöldi. Næsta dag átla hófst nýr bardagi. Og að kveldi þess dags stóðu aðeins 1500 manna eftir í liði hans. Menn héldu uppi friðarskjöldum og bundu sár sinna manna. Þá sáu menn mikinn dreka sigla, skrautlegan og ótal önnur skip. Þau sigldu af hafi og héldu seglum sínum undir eyjuna. Maður fór af drekaskipinu og allt herliðið gekk á land í fylktu liði. Hann var digur og hár, svo að höfuð hans bar yfir allan herinn. Hann lét blakta merki sitt gullskreytt fram móti Soldán konungi, en Hleskjöldur stóð móti Loga. Þá hófst þriðja orrustan, hinn harðasta. Konungarnir, Liforinus og Soldán, hófu sitt einvígi með stórum höggum og hörðu stríði. Þeir börðust allt til nætur. Að lokum lagði Liforinus brynþvari í brjóst Soldán konungi svo að hann gekk út herðarnar. Soldán féll þá dauður niður. Liforinus leitaði nú að Hleskjöldi, en hann lá í dal einum, sárnær dauða, og Logi lá dauður hjá honum. Liforinus tók Hleskjöld upp og bar hann niður til skipa. Konungurinn lét kanna vígvöllinn. Þeim sem báðu grið var það veitt, en allir aðrir voru drepnir. Liforinus tók mikið herfang og varð frægur af þessari orrustu víða lönd.
Þeir sigldu heim til Indíalands með fögrum sigri. Sagt að konungurinn sjálfur sat yfir og græti héskjöld þar til hann varð heill. Þegar vor kom gekk konungur einn dag til sjóferðar og héskjöldur með honum. Hann mælti, það mun meikongi og hennar ríki hentar að ég haldi þér ekki lengur hér. Hér í höfn minni eru 10 skip sem ég vil gefa þér með mönnum og herförum. Þú skalt ekki héðan fara sem förumaður. Héskjöldur þakkaði konungi fyrir veislu hans og stórar gjafir. Hann sigldi heim til Frakklands. Meykongurinn varð mjög glöð við heimkomu hans. Þetta sumar hélt Liforunus konungur í hernað og kom með skipum sínum til Smálands. Þar ríkti drottning sem hét Alduría. Hún var móðursystir Liforunus konungs. Drottning tók á móti honum með báðum höndum og hélt honum í ágætri veislu. Einn daginn talaði drottning við frænda sinn, hvað veldur ógleði þinni? Ertu orðinn þreyttur á meikonninum sem nú frægast í heiminum? Liforunus svaraði, þú ert kölluð vitur og klók kona. Leigðu til ráð svo ég geti leikið við meikonginn og náð ást hennar. Drottning sagði, ég vildi allt tilgefa að þú næðir þínu yndi eftir þínum vilja. Mitt ráð að þú siglir þetta sumar til Frakklands og nefnist Eskilvarður, sonur konungs af Mundía, og hafir þar vetursetu. Ég skal gefa þér gull svo að enginn maður þekki þig. Hvorki meykongurinn né systir þín. Ef þú situr þar allan veturinn, þá væri það undur ef þú næðir ekki ást hennar. Liforunus tók við þessu ráði, bjó 15 skip sín, sigldi af stað og kom til Frakklands haustið. Meykongurinn lét bjóða honum til hallar og átti tal við hann, henni virtist hann vitur maður. Drottning bauð Eskilvarði að dvelja þar veturinn með sitt fólk. Eskilvarður konungur þakkaði það og kom jafnan til drottningar, því hann var listamaður á hörpuslátt og öll hljóðfæri. Og kunni að segja frá hverju landi nokkuð. Drottning þótti hann hinn mesta gleði. Veturinn leið og að vori bjó hann sig til ferðar. Nokkurn dag áður en hann var albúinn talaði meykongurinn við hann. Þú, Eskilvarður, hefur jafnan skemmt okkur frú Síalín í vetur með hljóðfærum þínum og fögrum frásögum. Nú vil ég að þú gangir í dag með okkur. Við skulum nú skemmta þér. Eskilvarður þakkaði það gjarnan og gekk með þeim í skemmuna. Meykongurinn tók upp stein og bað hann að líta í hann. Hann sá þá yfir allt Frakkland, Próvensi, Ravenna, Spán, Hallitja, Frísland, Flandern, Normandí, Skotland, Grikkland og allar þær þjóðir sem þar byggja. Meykongurinn sagði, ekki siglir Liforunus konungur í þessar hálfur heimsins. Eða mun hann heima vera. Næsta dag bauð drottning Eskilvarði í skemmuna, þú hefur jafnan skemmt okkur í vetur. Drottning bað Eskilvarð enn að líta í steinin. Þá sáu þau alla norðurhálfuna, Noreg, Ísland, Færeyjar, Suðureyjar, Orkneyjar, Svíþjóð, Danmörk, England, Írland og mörg önnur lönd sem hann þekkti ekki. Drottning sagði, mun hinn frægi Liforunus konungur ekki sigla í þessi lönd? Eskilvarður svaraði, hann fjarlægur þessum löndum. Meykongurinn lyfti upp öðrum steini og sáu þau nú austurhálfu heimsins, Indíaland.
Palestínu, Asíu, Serkland og öll önnur lönd heimsins, jafnvel brúnabeltið sem ekki er byggt. Drottning sagði, miklir bardagar eru nú í Serklandi. Og Ingi konungur situr heima í Miklagarði og herjar hvergi. En hvar er Liforunus hinn frægi? Ég sé hann ekki heima í Indíalöndum og hann er ekki í smálöndum hjá frændkonu sinni. Nú sjást öll úthöfin og leynivogarnir, hann er hvergi þar og hvergi í heiminum nema hann standi hér hjá mér. Meykongurinn sagði þá, Liforunus konungur, legg af þér dularkublin. Fyrsta daginn sem þú komst þekkti ég þig. Færðu aftur gullið til Alduriu, því það gagnast þér ekki lengur. Liforunus konungur hlýddi orðum drottningar. Lagði af gullið og dulnefnið og tók upp sín tignarklæði. Frú Síalín gekk þá til bróður síns og varð mikill fagnaðarfundur á milli þeirra. Meykongurinn setti Liforunus konung í hásæti hjá sér og hélt ágæta veislu. Sagt er að Meykongurinn hafi sent boð í allar hálfur landsins til 20 konunga sem allir þjónuðu undir hennar ríki. Liforunus konungur hóf nú bónorð sitt við Meykonginn með fögrum orðum og sterkum rökum. Allir konungar og höfðingjar studdu mál hans svo að ráðahagurinn mætti takast. Meykongurinn svaraði, ég hef heyrt að höfðingjum landsins leiðist stríð og ónáðir í ríkinu. Það er líklegt að nú sé tími til að fá þann konung sem þykir yður mestur að tign. Hleskjöldur sagði, ef þér viljið veita mér nokkra þjónustu lengur, þá vil ég að þér takið Liforunus konung sem yðarherra. Ég vil ekki önnur laun þiggja né lengur dvelja í ríki yðar. Meykongurinn svaraði, mikinn heiður á ég yður að launa fyrir alla mannháska og raunir sem þér hafið þolað mín vegna. Það er líkast að ég taki þetta upp, því það er ráð og vilji allra höfðingja. Ég veit engan æðri konung ríkjandi en Liforunus konung. Liforunus konungur varð mjög glaður við þetta. Þetta var nú staðfest og samþykkt með öllu ríkisráði, brúðkaupið skyldi vera haustið. Meykongurinn sagði nú við Liforunus og aðra menn, ég vil ekki að þið farið héðan í bili, því ég held að við munum ekki lengi kyrr sitja. Nú er sagt frá Inga konungi að hann frétti þessi tíðindi. Hann varð reiður og kvaðst ekki skyldi eiga neina konu nema Meykonginn, ella myndi hann liggja dauður. Hann lét boða herrum allt sitt ríki og safnaði saman múgum og margmenni. Svo að hver sá skyldi koma sem skjöld gæti borið. Þetta varð ótal lið, svo að sjórinn virtist svartur af herskipum. Ingi konungur hélt með öllum þessum skipastól til Frakklands með áköpð og reiði. Því hann vildi koma áður en brúðkaupið væri haldið. Þegar Ingi konungur var kominn á land lét hann tjalda herbúðir. Liforunus konungur ríður þegar niður til skipa og býður Inga konungi sætt og sæmd vegna Meykóngsins. En Ingi konungur vill það ekki, hann vill ekkert annað en berjast. Fylkingar raðast nú saman. Liforunus konungur lætur bera merki sitt móti Inga konungi. Hörð orusta hefst með miklum gný og mannfalli. Ingi konungur gengur í gegnum franska herinn og fellir 2 menn í hverju höggi.
Sama gerir Liforinus konungur, og þar sem hann fer verða enn meiri mannsfall í liði stólkonungs. Mikið mannfall verður af báðum herjum og allir vellir þaktir líkamsleifum dauðra manna. Í 3 daga stendur þessi bardagi og alla á 4. degi kallar Liforinus konungur hári röddu til Inga konungs. Þetta óviturlegt að berjast svona, því hér fellur okkar besta fólk, frændur. Vinir og höfðingjar. Betra að við berjumst 2, því meykongurinn ber hærra hlut af okkar viðskiptum. Ingi konungur samþykkir þetta blíðlega, og hefja þeir einvígi sitt með stórum höggum og hörðum árásum. Hlífar beggja bresta, þeir verða sárir báðir, en þó fleiri á Inga konung. Að lokum fellur Ingi konungur til jarðar af mæði og blóðmissi, því hann var sundurflakandi af sárum. Liforinus konungur lætur leggja Inga konung í veglega sæng, en leggst sjálfur í aðra. Þeir taka nú að smyrja sár sín með dýrum smyrslum. Liforinus biður systur sína að leggja góða hönd á Inga konung og græða sár hans. Hún gerir boð bróður síns því hún var hinn ágætasti læknir og kunni meira í þessu en meykongurinn. Sár konunganna gróa nú. Ingi konungur sér að Síalín afbragð annarra kvenna í öllum Norðurlöndum, að meykongnum undanskildum. Hann lítur fljótt ástaraugum til hennar og biður nú hönd hennar. Meykongurinn og allur landslýður samþykkja að þessi ráðahagur takist svo öll ríkin fái frið og náðir, og Ingi konungur sættist við Liforinus konung. Liforinus konungur talar þá til Inga konungs. Ef þú vilt gifta Hleskjöld, góða vinn minn og fóstbróður, Listalín, þá skulu þessi ráð takast. Hann stendur einn til arfs og ríkis á Púl eftir móður sína Eydíu. Þar til vil ég gefa þeim 3. Indíalands og það enn betra. Meykongurinn og höfðingjar ríkjanna ganga nú með þessum erindum, og með bæn þeirra og fögrum orðum verða þessi kaup fullgerð. Orð send eftir frú Listalín og hún kemur til Frakklands eftir nokkurn tíma með dýrlegt föruneyti. Þá hefjast 3 brúðkaup í upphafi ágústmánaðar og standa allan mánuðinn með miklum prís og blóma. Þar var fallega étið og fagurlega drukkið með alls kyns mat og dýrustu drykkjum. Þar var alls kyns skemmtun, burtreiðar og hljóðfærasláttur. Þar sem konungarnir gengu var breitt út pell og purpuri og heiðurleg klæði. Ekki auðvelt að segja með ófróðri tungu hve mikill fögnuður var í miðjum heiminum af slíku hoffólki samankomnu. Hófið stóð í mikilli heimsgleði með dýrlegum tilföngum. En eins og öll heimsstyrð líður lauk brúðkaupunum og höfðingjarnir voru útleitir með fögrum gjöfum í gulli, gimsteinum og góðum vefjum. Hoffólkið skildist með fögrum friði og kærleika hvert við annað. Ingi konungur og hans frú sigldu til Miklagarðs. Hleskjöldur og Listalín fóru til Púl og stýrðu þar ríki til dauðadags. Liforinus og meykongurinn stýrðu Frakklandi. Þau áttu ágætt barn, son sem hét Ríkon eftir móðurföður sínum, og hann stýrði síðan Frakklandi með heiðri og sóma eftir daga þeirra. Svo lýkur þessu ævintýri af hinni frægu Nítíðu og Liforinus konungi.
Takk kærlega fyrir að hlusta á Nítíðu sögu með mér. Vel gert að halda út til enda og vonandi hafið þið notið sögunar.